Koktisal horo borok rwkanai khungsa bus malkhung 40 feet kuthugo kwlai thangmani bai sago dukhu mankha khorok 17. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno rohorjakha Khowai Hangkhor sakhamnogo, borokni bisingo khorok snino rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimung Khowai Agartala laharni Pohormura amchaio. Koktisalo horo TR01A 1236 marini borok rwkanai khungsa bus malkhung Radhanagar bus stand ni simi Khowai thangnani bagwi lam rwmani. Phiyaba Khowai Agartala laharni Pohormura amchaio sokphaikheno lamani pherwi thangwi 40 feet kuthugo kwlaiwi thangkha Agartala bwkhakni phainai o bus malkhung. Abo bai sago dukhu mankha bus malkhungo tongnai joto lukurok. Borok rwkanai bus malkhung lahar patimungo kwlaimani koktwma mankheno patimung thaio swkangwi thanglaikha amchaini joto lukurok. Aboni yagulo fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimungni yagulo sago dukhu mannai khorok 17 lukurokno rohorjakha Khowai Hangkhor sakhamnogo. Borokni bisingo khorok snini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakhamnogo. Phiyaba tabuksak jora khoroksa phano thwimani koktwma kwrwi. বাস গাড়ি দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয় আমাদের খোয়াই পহরমুড়া ব্রিজ সংলগ্ন এলাকায়। রাস্তা থেকে নিচে গড়িয়ে পড়ে যায় এবং এর পরিপ্রেক্ষিতে আমরা দেখতে পেয়েছি যে 11 জন এখন পর্যন্ত খোয়াই হাসপাতালে এসেছেন চিকিৎসার জন্য এবং এই 11 জনের মধ্যে এখন পর্যন্ত চারজনকে জিবিতে রেফার করা হয়েছে। ডাক্তারবাবুরা চেষ্টা করছেন এবং তারা গুরুত্ব বুঝে যাকে জিবিতে আগে রেফার করা প্রয়োজন, সেই অনুযায়ী তারা জিবিতে রেফার করে চলেছেন এবং এখানেও তাদের চিকিৎসা, প্রাথমিক চিকিৎসা চলছে। তো এটা অত্যন্ত দুঃখজনক ঘটনা যে এইভাবে একটি বাস গাড়ি নিয়ন্ত্রণ হারিয়ে রাস্তা থেকে নিচে গড়িয়ে পড়ে যায় এবং পরবর্তী সময় ফায়ার সার্ভিসের গাড়িকে সাইড দিতে গিয়ে একটা সরকারি গাড়িও সেখানে এই পারে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে যায়। তো এতে দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয় দু দুটি গাড়ি। তো আমরা সত্যি মর্মাহত এইরকম একটা দুর্ঘটনার জন্য এবং আমরা সবার দ্রুত আরোগ্য কামনা করছি। আগরতলা থেকে খোয়াই আসার পথে একটি মিনি বাস গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে পহরমুড়া নদীর আগে, চাক বের জায়গাটার নাম। ওখানে প্রায় 15 থেকে 16 জন ওরা ইনজুর্ড হয়েছে। সঙ্গে সঙ্গেই পুলিশ, লোকাল মানুষ এবং ফায়ার সার্ভিস গিয়ে ওদেরকে রিকভারি করে হসপিটালে আনা হয়েছে। সবাইকে প্রাথমিক চিকিৎসা দেওয়া হয়েছে। এর মধ্যে ছয়জন রুগী, তাদের ইনজুরি একটু বেশি আছে, মেজর ইনজুরি আছে, ওনাদেরকে আগরতলাতে শিফট করা হয়েছে। বাকিদেরকে খোয়াই hospital doctor team under the leadership of the MS ওনারা চিকিৎসা করছেন এখানে। Sago dukhu manairokni bisingo bwrwi, cherai tei chakrarokbo tongo. Bahai khe patikha o patimung, abono twi mungsa siya amchaini lukurok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.